Davno je davno bilo to, izgubljena generacija. Ma super. Dosta. Pa da, dosta. Meni je tata rekao da vrijeme ide puno brzo i da se zato on voli vraćat nazad. Suve smokve nikad odbacija ne bi. One zadrže lito u sebi. A ja lito najviše volim, zimi se često od tuge razbolim. A ta mi smokva suva na lito uspomenu čuva. Siti me da će zima proć, da će lito opet doć. Da će stabla pozelenit, da će maještralo krenit, da ću umore skočit, šlapama po asfaltu kročit. Pa je zato ugrizen, polako žvačen, još polakše progucan i pun lita opet štucan. Štucan tu njihovu divotu, drže mi lito na životu. Pa u meni lito uvijek slatko spava, to mi je od suvih smokava.